Чӑваш Енре пурӑнакансем пӗтӗм ҫӗршыври пекех диктант ҫырчӗҫ. Кӑмӑл тӑвакансем вырӑс чӗлхипе пӗлӗвне тӗп хулара виҫӗ вырӑнта тӗрӗслеме пултарчӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче, наци библиотекинче тата вырӑс драма театрӗнче. Пӗтӗм ҫӗршыври акци Чӑваш Енре вуннӑмӗш ҫул иртрӗ. Ӑна Чӑваш патшалӑх университечӗн филологӗсем йӗркелеме пулӑшаҫҫӗ. Кашни ҫулах вӗсем диктант ҫырас умӗн пӗлӗве ӳстерес текенсем валли ятарлӑ занятисем ирттереҫҫӗ, вырӑс чӗлхин правилисене аса илтереҫҫӗ. Кӑҫал эпидемиологи лару-тӑрӑвне шута илсе ҫакӑн пек пилӗк урок инҫет мелӗпе йӗркеленӗ. Пӗрремӗш хут диктант ҫырас текенсем вырӑс драма театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Пирӗншӗн, Чӑваш Республикинче пурӑнакансемшӗн, чӑваш чӗлхи тӑван чӗлхе. Тата пирӗн тепӗр чӗлхе, вырӑс чӗлхи, вӑл пире пӗрлештерсе тӑракан чӗлхе пулать. Пирӗн пурин те питӗ лайӑх пӗлмелле вырӑс чӗлхине, ҫырма пӗлмелле тӗрӗс. Мӗншӗн тесен ҫырма пӗлмесессӗн калаҫма та йывӑр пулать. Питӗ паллӑ акци ҫак тотальный диктант вӑл пирӗн республикӑшӑн та, ҫӗршывшӑн та, мӗншӗн тесен пире хамӑра шутлама май парать. Лайӑх пӗлетпӗр эпир вырӑс чӗлхине, япӑх пӗлетпӗр-и е ытларах вырӑсла кӗнеке вуламалла. Тата питӗ паха паянхи диктант вырӑс драма театрӗнче иртни. иртни. Мӗншӗн тесен вырӑс театрӗ вӑл вырӑс литературине, вырӑс чӗлхине, вырӑс чӗлхин хитрине, илемне кӑтартма тӑрӑшакан театр. Шанса тӑратпӑр ҫак акци театрта малалла та пулӗ. Ҫулсерен акци валли ятарласа текст ҫыраҫҫӗ. Кӑҫалхи диктант авторӗ Марина Степнова. Вӑл тӑватӑ пайран тӑракан хайлав ҫырнӑ. Республикӑра пурӑнакансем виҫҫӗмӗш пайӗпе паллашрӗҫ. Ытти ҫулта текста филологсем вуланӑ пулсан кӑҫал ҫак ӗҫе Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистне Людмила Казимира шанса панӑ. Паян эпир ачасемпе килнӗ, хулари ачасем виҫ-тӑват шкултан пиллӗкӗн, пиллӗкшерӗн пухӑннӑ, ҫирӗмӗн пулнӑ. Вара килнӗ ҫак диктанта ҫырма тесе. Ҫӑмӑл тесе калаймастӑп, йывӑртарах диктант. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ сӑмахсем пур. Шкулта чӑнах та аслӑ классенче вӗреннӗ правилӑсемпе, конечно, ҫиччӗмӗш классем, сӑмахран, йывӑрланчӗҫ ҫырнӑ вӑхӑтра. А капла диктанте питӗ лайӑх. Хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслекенсен йышӗнче тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем. Алексей Пантелеймонов тӑтӑшах вырӑсла тата чӑвашла диктант ҫырать. Кӑҫал текст питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ, тет вӑл. Кӑҫал ҫырма диктанта килте хатӗрленме алӑ ҫитеймерӗ ман. Шутсем пулчӗҫ, анчах та вӑй ҫитереймерӗм. Ҫырни мана ӗнтӗ ҫак Кану кунӗсенче яланах иртет те ҫырма та кӑмӑллӑ, вӑхӑт пур. Хама та ас илме пулӑшать вырӑс чӗлхин правилисене. Каҫару ыйтатӑп ӗнтӗ хамӑн вӗрентекенсенчен. Шкулта вӗсем питӗ илемлӗ вӗрентнӗ мана. Эпӗ 92 балл илнӗччӗ вырӑс чӗлхипе. Халь ӗнтӗ манса кайса пырап та Ҫавӑнпа ӗнтӗ ытлашши манса каяс мар тесе ҫак диктанта ҫыратӑп. Диктант кӑтартӑвӗсем паянтан паллӑ пулаҫҫӗ. Тӑван ен культурипе кӑсӑкланакансем вара ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Чӑваш Енри паллӑ ентешсем тӗрӗслеве хутшӑнма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ ҫывхарать. Анлӑ акцие йӑлана кӗнӗ йӗркепе ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче йӗркелеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра текстсен конкурсӗ пырать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Святослав Петров.